Patal Kanya, Patal Kanya, Patal Kanya. Patal Kanya don't like Bangladeshi, but Patal Kanya likes money, so she cannot avoid Bangladeshi. Norok jotono saimanna haino hai phainai Bidhan Sabha election 2023 o BJP bai IPFT alliance wngwi bwchalaiphio. Alliance party ni manwi wngkha seat baglai naharlaimani, ani party bwchaman jagao nini party bwchaya, nini party bwchaman jagao ani party bwchaya, omo hai khe seat baglai nalaio. Phiya ba BJP IPFT ni candidate list ongkhormani ulni simi 41 MP nogoro BJP bai IPFT ni kwcharo tungphla laimani nukjakha. Tamni BJP bai IPFT ni kwcharo tungphla laina nangkhana, tinini o video ni bisingtwi sukrubui nailainai, video no paithak jora nai tongdi. Thanai 2018 ni election o MP nogor ni MLA tongmani IPFT ni Sindhu Chandra Jamatia. Taklai bo bo haino hai IPFT ni bisingtwi bwchana naio. BJP bai IPFT ni alliance agreement ni mote khe IPFT bwchaman jagao BJP tei bwchanani kokya. Phiya ba MP nogoro tungphla laimani khe haini bagwi se Patal Kanya BJP ni wngwi aro yakung sorosai rikha. All Tripura BJP bai IPFT alliance phano MP nogoro le BJP bai IPFT seat seklaimani nukjakha. Patal Kanya ba BJP thangwi rang bangjakma bagwi da MP nogoro borokni alliance ni party tongphano bo aro thangwi teisa yakung sorosai rikha. Eba sak sakno torjakma bagwi da aro thangwi bwchakha. Tamni bagwi hinkhe ba age bo chwng nukha Bubagrano support khainai hinwi ADC election o Bubagrano logi rinai hinwi bebak Tiprasa rokno thumkha. Ulo election ni bwskang jorao thangwi bile hatjakai seat maya hinwi bo Bubagrano kagwi alada nomination riwi kwbangma Tiprasa rokno ayang uyang khaiwi oroi poroi khaikha, kwmang ribaikha. Patal Kanya BJP ni rang tlangwi MP nogor ni lukurokno rang bagwi vote painani naio. Omo hai hinwi bo bono silchamung rok nukjakha. Tei babaisa phasingo MP nogoro Tipra Motha party ni wngwi bwchanai wngkha Pathanlal Jamatia. Bubagrani rimung bai Tipra hasteni bebak lukurokno hani bagwi, dopha tei nijini manthaini bagwi thansa wnglai last fight chobao kwplai wngnani bagwi chaitoklai tonglaio. Phiya omo hai jorao BJP IPFT ni leader rok khai MLA chalainani se seat seklai tonglaio. Tamoni o kok samani hinkhe age bo nukjakha Patal Kanya Tiprasa rokno NRC rinai hinwi Tiprasa rokno bar bar thokkha, rang chakha. Haini bagwi bo tabuk kami kami thangkaino lukurok bono go back Patal Kanya hinwi se rwkhlaisio. Tei kaisa phasingo IPFT party rokno bo nukjakha Tipraland rinai hinwi, Tiprasa rokni manthai rinai hinwi Tiprasa rokno lama lama ri khuk rikha, lengta chengta khaikha. Aboni ulo BJP bai mili rang chawi Tiprasa rokni bagwi mungsa phano samung khailiya. Tabuk nokni thani kaisa swngmung, phainai 16 February election o MP nogoro BJP ni Patal Kanya Jamatia, IPFT ni Sindhu Chandra Jamatia, juda juda vote bwchai ba Tipra Motha party ni Pathanlal Jamatia bai compete khai da mano eba kobonwi uri da thang paino? Lukurok norok bomo hai kha khlai tola comment khlai sadi. Tei o video no jeswk mansak share khlai di norokni friend and family bai, bebak Tiprasa rokno sai manthok BJP and IPFT ni leader rok tamono hamjak bai.